Mano? Bai'ah dah ni. Bai'ah dah. 43132211 ni. Bai'ah dah. Gi ke mano pulok? Jale naik ke Paloh. Oh, jale naik ke Paloh pulok? Oh, siap tu. Lepah tu kalu ado petunjuk ke gapo nok royak sikit tu, WhatsApp je lah. WhatsApp. WhatsApp denge nombor apo sudoh gitu doh. Ha, WhatsApp nombor. Apo tok bawoh, utak atah. Belah. Selawat. Selawat 10 kali. Dah. Betul lah. Dengan ini saya bai'ah tarekat Naqsyabandiyah Qadiriyah milik Tok Paloh kepada nama apa? Abdul Ghaffar bin Mahmud. Abdul Ghaffar bin Mahmud. Sebut kau. Dia berasal dari mana? Kan Debak kalau ni. Debak? Salah, lagu ni orang panggil dah. Ha, ya. Debak. Kalau laju. Wajah tu. Ha. Ya, dah dia dah. Tak ada mimpi dia? Tak ada jumpa dia? Tak, tak. Tak lagi. Tak apa. Tu, ayah bawa juga, ayah peti, lambat torek. Ya, maknanya, abang naik motor, kereta mari tepuh ko? Naik motor, pala getok. Pala getok ni? Pala getok ni. Oh. Allah. Kereta laju. Tak ada dekat daun kita ni. Oh. Dekat daun kita ni ataupun atas sikit, dekat rumah kedai pengantin situ. Ha. Kita tengok, dia tengok meter 160. Oi, laju. Motor ke dia naik? Masa tu duk soho ke TRX ni. Oh, TRX. Oh, tu TRX tu, besok dia buat 35 botol pakai motor tu. Orang kena airport belako. Oh. Jadi ada, boleh kata tiap rumah ada belako motor tu. Oh. TRX masa tu kat balik tengah ada balik. Ada masing-masing. Oh. Bukan darah tinggi, bukan ke apa? Okey. Sidi. Oh. Masa tu ngaji dah? 20 tahun tu duduk acara Umur 17 tu jumpa dah. Jumpa dah? Jumpa dah. Umur 17 tu jumpa dah. Jumpa dah umur 17 tu. 18, 19. Sebelah Mataram Majapahit tu. Dia cari ilmu dengan gitu. Lepas tu baru susu balik, susu, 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 susu. Balik rumah ni masa tu boleh bersuara ke, ni tumbuh kecil lagi. Galo gitu, galo gini, galo ke Rantau Panjang, galo ke Tumpat, galo ke Kali Kubur, galo ke Tanah Merah tu, rato gi cari. Cari, cari, cari. Nak jumpa aku ni mudah. Nak cari tu ya. Mula-mula guru tu kata. Ha, ya. Dia kamai situ tu. Ha, ya, cerah tu. Ha, ya, tak cerah tu. Paduk kita. Tak. Duk ada diri kita zahir batin. Nak cerita gambar zahir batin kita ya. Ha, betul. Ha. Kata guru tu, dulu-dulu lah ya. Tak. Daripada ahad ahad, entah tak cara. Nyata Rabbani tu. Rohani, insani. Hok sini ni, benda hok ni. Ha, ya. Ha. Cuma klik di sini. Ha, dia tak klik. Ha, klik. Hok mari ahad ahad klik di sini. Bila klik di sini, kena mu tengok ada nyata ni. Nyata satu bukit tak ada nyata sini. Itu kau air tu. Lekat tak tahu apa lagi. Oh, iyalah. Tu kita klik lah. Ya, tak tembus, tak tembus kau. Tak tembus kau. Tahu Latifah tu duk mana, duk mana, duk mana. Tapi tak pernah bawa zikir Latifah. Sebab kita tu, kalau ikut ngaji guru ni, dia tidak kata, dia kira ambil umur kita, ya, zikir dia lagi ni. Fatihah diri. Ado Fatihah Kebal tu. Setengoh Fatihah diri tu kato Agung Paloh jugo doh. Tapi kito tok pastilah. Bismillahirrahmanirrahim, saro bade ku. Ya Allah. Oh, lagu sebab guru kato, bawo mano sok tahu lagi jatuh kamu nok mano. Kalau dio nok wi buko air tu. Bawo lah, bawo, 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 bawo. Lek aku deh. Kato ado penoh mari takut, sapo tengok, tengok gapo takut. Nok tengok nasib tok leh takut. 3 hari 4 male duk aku tu. Lepah tu berani tu, berani ganti-ganti pulok. Lepah tu jenih mace, oh, takut lah pusako dio. Oh, dio. Lepah tu kade-kade sare sajo, mari bengok kito, bengok-bengok. Oh. Aku bengok-bengok tahu duk mano, tapi dio jawab sajo dok, dio jawab. Kade-kade jawab, jawab sajo, jawab sajo. Lamo tu jadi senyap, tak ado gapo. Tak ado. Oh, iyo. Oh. Mace-mace dio main suasano tu. Tapi supo hok ayoh royak ni, temu nge Rasulullah ko dale acara nu tu, tak ado kito. Oh, tak jupo. Waktu bilo tu tengok sayo, ayoh kecek Fatihah hari tu kat Quran, waktu tubik di lebuh rayo hari tu kan. Ah, lebuh rayo. Ni lah guru aku kato. Kato guru ni lah mursyid aku kato. Dio dah sapa sehingga mursyid aku kato. Jadi kito pun waktu yang duk agak payoh tu, itu moh batu pado besar. Tapi pado kito, kadang yang cikgu main kito nok bayar, kalau tok seh. Dio lari ni ya, hok kito kato duduk buat family day tu. Ah, family day. Tu rumoh beloh rumoh besar tu. Tu pado tu. Dio lah, dio kito nok, bahaso nok, kalau cikgu main kito Nilai dio sokar ko, duduk ore duk cerito-cerito baco-baco gapo gini. Kan kito duk tahap bodoh jugo, napok tok nawe apo. Ah, iyo. Napok sopok kito dengar doh. Dio ado ko bungo beke tu kato. Ah, iyo. Ah, yo tu bungo beke jange-jange. Oh, gitu. Dio dah kato dio. Paham doh. Ni kito tok set lagi tepak manonyo. Ikut lah nok jupo mano. Mugo mu tok tuo pelaban ni.